Hello viewers, moi aji watermelon laga seed to harvest tak etu video ekta banabole ase. Etu seedling tu easy method moi aji dikhabo. Etu seeds tu ase, watermelon laga seeds tu. Etu la eneka pati ekta anibo. Aro etu tissue paper ase. Etu para ulai kena eneka lobo. Aro seeds tu ase. Etu ekta para cover kuri dibo. Aro pani olop bijabo karne eneka hali ase. Ena hoina etu transparent mica ase. Etu para etu bitor te halibo. Aro hawa najabo karne rubber para thik para bandibo. Bas. Etia etu seeds tu germinate hoise na hua nai, transparent mica para ami khan sabo paribo. Aro eneka ekta te hali kena sunlight nathaka jaga te, shade jaga te rakhibo. Watermelon laga seeds tu etia eneka hoi ase. Germinate hoise, moikhan etia olop pokua pokua thaka khan tu hoile, etu tai laga root ase. To, etu laga stage te eneka kuribo. Sabi etu dispo cup ase, dispo cup te, disposal cup te, mati aro to soil manure, cow dung laga manure toh, etu khan mix kuri kena halibo. Etu halia pichot toh, sorry, etia eneka boga thaka toh he. Etu tar laga root ase. Mane ketia cup te halibo, etu time te etu niche hobo lage. Etia sabi. Ekta cup te tinta, tinta lagai dibo. Eneka niche phale boga toh hoikena thapai dibo. Adha inch nishina. Aro asti para bon kuri dibo. Aro next tu etu hali di ase. Boga tu niche hobo de. Asti para bon kuribo. Next. Same thing. Bas. Ena kurina asti para pani dibo. Etia sabi. Moikhan etia lagai kena etia toh etu khan ase. Aro ek din nishina thakile Lagai dia khan toh olop olop enika upor te ulai jabo. Aru 3 din, 4 din laga stage para dangor hua toh enika step by step. Pata toh etia toh green dikhi ase. Aru etu para etu stage te ahibo. Aru step by step dangor dangor hoi ase. To etu stage te rakhi kena 3 din, 4 din nishina rukhibo. Tetya mati te etu mati khundi kena mol sol sob thik hali kena lagai dibole ase. Moi step by step dikhai jabo. Etu spray toh 16 liter laga capacity ase. Etu pani toh bhorta dibo. Etu vermi compost laga pani toh ase de. Etu laga pani toh sob crops logot mili thake. Aru ketia milabo, 16 liter logot etu 10 ml ase. 10 ml toh halibo. Aru etu shake kuribo, bon kuribo. Watermelon toh etia guti lagi jaise, iman iman hoi ase. Aru duita tinta kisim ase, etu olop alag ase, aru yate ekta thaka toh, etu colour toh, etu bi alag jat ase. Toh enika guti lagia time te aru phul dia time te vermi compost laga pani toh etu spray kuri dile ekdum green green hoi ase aru yellow kuribo. Ase olop spray kuri dibo. Guti toh lagi jaise etia. Aru sabi. Watermelon toh bishi kisim ase. Etia eman dangor hoise, etu ekdum straight ase. Aru etu khan sabi. Green hoi kena, etu round shape ase. Aru etu bi ekdum alag. Ekdum light green ase etu. Etu ekta ase. Etu kisim tu hoile alag ase etu bi. Green hoi kena oval shape ase. To sob jat tu amar Nagaland te bi bhal hoi de. Etia sob guti, guti, guti hoi ase. Guti tu lagi jaise etia. Aru sabi. Watermelon tu bishi kisim ase. Etia eman dangor hoise, etu ekdum straight ase. Aru etu khan sabi. Green hoi kena, etu round shape ase. Aro etu bi ekdum alag, ekdum light green ase etu. Etu ekta ase. Etu kisam tu hoile alag ase etu bi. Green hoi kena oval shape ase. To sob jat tu amar Nagaland te bi bhal hoi de. Etia sob kuti, kuti, kuti hoi ase. Etia size bi eman dangor hoi ase, mature bi kuri ase. Etu time te aro bhitor te bi mitha hoi kena thakibo. Etu para chimti para khabole chances ase. Etu sabi, lal chimti para kha toh eneka khai de, aro etu bhitor jabo, khok toh, aro sob toh khai kena buji jabo. Toh etu para save kuribo karne etu thermocol ase, thermocol toh mathi aro melon bhitor te eneka lagai kena bohai dile save kuribo. Watermelon paki ja toh etu color para identify kuribo nware, chini pabo nware. Color toh eki thakibo. Hoile bi ama khan nak kuri saile alag alag sound olabo. Hunibi de, enika alag alag sound. Ene tok tok korile etu kacha ase de, ekdum kacha. Next toh, etu para olop mature kuri ase. Etia sabi. Blue tone. Olop paki ase. Aro yate ekta ase. Sound toh ekdum alag ase na? Etu toh pakaise. Tok, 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 tok. Aro enika olop thapai saile olop norom ase. Hoile bi kacha khan toh hoile thapaile bi bishi kara. Aro nak kura time te sound bi tok, tok, tok ena olai. Toh ketia etu nishina sound olabo. Aro thapai time te olop norom hobo, etu pakaise. Ena hoina olai lobo. Watermelon tu bishi kisam ase de. Etu ekta kisam ase. Straight hoina brown. Aro green hoina olop lamba khan. Aro etu khan tu green aro brown ase. Aro bishi lagise de, kuti bi, watermelon bi. Sob tu ase de. Hunibi de sound toh. Ketia pakabo eneka sound thakibo. Aji singi ase de. Etu singa time te tai laga rusi toh olop thaki kena katibo de. Eneka thakibo lage. Etu thakile stock kuribo pare. Etu 5 kilogram, 6 kilogram nishina hobo, bishi bhari ase. Aro enika singa time te singile rusi nathake na, etu joldi puchi jabo de. Ketia bi enika nisingibo lage. Para thak enika singibo lage. Hello viewers, etu moi organic farming para ola watermelon ase. Moi aji etu kati kena dikhabo. Sorry. Iman moja ase. sets ase de. Tala sets tu. Lobo. Sabi. Sob jaga te enika sets tu ase. Aste para enika lobo. Sorry. Etu khan ase sets tu. Etu bhal kuri dhulabo aru sukai kena rakhibo. Aha sal February mohina te ako sapling kuribo. Khabole bi kenika moja hobo. Moi olop khai sai ase. Aha, mamuli nohoi de. Organic laga fruits tu khabole bi ekdum dusra para bhal ase. Mitha aro ekdum juicy. Pani tu eneka ulai ase de. Ekdum juicy ase. Aro khabole tasty, ekdum mitha bi mitha ase. Kha loge loge ama khan seeds tu ulai ulai kena eneka khabo. Ekdum mitha ase de. Viewers khan, sabole bi bhal, khabole bi bishi bhal ase, aro health karne bi ekdum bhal ase. Apuna khan like korile, bhal lagile, subscribe koribi, sai thakibi. Utai moi laga organic farming para ki ki ulai ase, moi dikhai thakibo. Bye bye.